Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu hari Lima 14 hari bulan 10 begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Pemujur Jaringan Petunjuk Pembangunan Mampan Bandar Luar Bandar Malaysia tauka Murninets di Sarawak begunaka kerjasama nyediaka data pasal semua upis enggau agensi ke bekaul. Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah ke datanya dekat diguna Upis Local Authority PBT mansik enggau nentu ke ikas pemansang ti meruan ba kandang endur ti dipegai PBT nengah indikator-indikator ti sama. Datuk Seri Dr. Sim madah tu nyengkam data kena Sustainable Development Goals SD ti ditetap ke Gerempung Bangsa-Bangsa Bersatu PBB ke nyerangkum ekonomi, kualiti rampak menua, pengelantang raban bangsa, ngena tanah ngau hasil ti optimum, infrastruktur ngau pengangkut serta tadbir urus ti manah. Ia kelalunya di Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawak Berumah ngau Local Government madah tajak Murni Nets udah ditumbuh kenyau ari tahun 2012 tang semina 3 PBT di Sarawak bisi ngambil bagi ba programnya kenyau ari tahun 2019 ianya Majlis Perbandaran Kota Samarahan, Majlis Daerah Sibu ngau Upis Pemansang Bintulu. Nya alai yang ngarap ke mayuh agi PBT di menua tu dekat ngambil bagi ba programnya ngambil oleh nyapai agenda Malaysia Berdaya Huni ke diaturnya di Puguk Pemansang Sistem Penilaian ngau Pengukur Pemansang Ti Meruan ba peringkat PBT. Ia maksud ke jaku tu ba pengawal lab jadi Jaringan Petunjuk Pembangunan Mampan Bandar Luar Bandar Malaysia Murni Nets Negeri Sarawak di Kuching. Ba Lenggur Pemansang Malaysia Lumpar 13 megak nagak 120 bandar nyapai status Bandar Mampan ba tahun 2025 yang ngemansang ke kandang menua ngau lengkas ngambil sama belak serta inklusif kelebih lagi di Sarawak. Ba tahun tu 127 PBT ianya 98 hari Semenanjung Malaysia, 3 PBT di wilayah persekutuan ngau 26 PBT Negeri Sabah udah masuk Murni Nets. Lalu ba tahun sitiknya nila 26 PBT Negeri Sarawak dekat ngau masuk programnya ngujung ke 153 PBT di Malaysia ngau ngambil bagi ba program Murni Nets. Pemakai asal pupur raban bangsa di Sarawak ulih dikemansang ngambil ulih dijual ngagai market enti dikelaku ke bak dalam industri kulinari. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Performing Arts Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah kebuah lepia laban mayuh pemakai asal ari pupur raban bangsa di menua tu ulih diangkat serta dijual sekali ke dalam menua tu tau ke ngagai menua luar. Datuk Seri Abdul Karim mencontoh ke Laksa Sarawak ianya siti ari pemakai asal ke Subak semina dikelala ba market dalam menua tu tang dia tu udah mujur masuk market dunia. Ia madah antara pemakai asal tinyelai serta ulih narit ati ianya cencaluk ngau kasam ikan. Tegalnya Datuk Seri Abdul Karim madah ke industri kulinari ulih berjalai ke pengawak nyediaka pakej tinarit ati baka kelas nyumai pemakai asal kelimpah ring laku ke barang pemakainya bak palan ke ditapat bala temuai. Ia maksud ke jaku tu ba am pengarang berita udah ti berjadi am EAT Taste of Borneo di Kuching. Dulu agi hari tu ia madah ke hari pengawak ngatur am tu megak ulih mantu nyungkap pemansang industri dagang temuai Sarawak ngagai ikas ke tinggi agi dudi hari ila. Tu megak siti ari cara kena ngerembai, ngaul serta berandau ngau bala orang ti pakar ba dalam industri ti ulih dikemansang kaban kunsi dagang ngau mensia mayuh. Genang perkara bukai Datuk Seri Abdul Karim ke Megak Menteri Nembiak Lumbak Ngau Pemansang Orang Dagang nangkan gerempung Lumbak Ngau Main di Sarawak ngambil ngembuan ulah ti profesional serta lurus ba pengurusan gerempung kelebih lagi ari sukut belanja ngau kaban tau ke pemain. Ngenang ribut berita apin lama kudah pasal Sarawak United FC ti enda mujur ngambil lisen kebangsaan masuk pekit Liga Malaysia udah ti enda nitiah ke kriteria ke ditetap First Instant Body FIB Pelesenan Kelab Gerempung Main Bul Malaysia. Sarawak United FC diriput ke enda mujur nitiah ke semak 8 itik peminta kena ngulih ke pemendar. Tu nyengkaum belanja ngau anda mujur mayar gaji dua ikut pemain import ya. Tanya pihak tim tu diberi peluang agak apil nyentuk ke hari 3 minggu baru. Datuk Seri Abdul Karim megang ngelalau gerempung main bul ngambil berundiang ke gaya belanja lebuh ngambil pemain import labannya dekam beri empas laban berguna ke belanja ti besai. Ngeletak gaji ti besai ba pemain import ulihnya di penanggul endak dibayar ni tiap ketimpuh ngau penyampau ke udah diletak. Datuk Seri Karim madah ke Upis Menteri megak udah minta pengurusan Sarawak United FC bertemu ngau ia ndur nguliah ke penerang ke silik pasal isu ke ditapit tim tu tang Sarawak United FC lalu bedau bertemu ngau ia. Raban orang bumai berkebun di Sarawak patut negap ke industri agro barang pemakai kena nambah ke penyampau ekspor produk barang pemakai ngambil meruan bisi ngau nyaga isu pengelikun barang pemakai di benua tu. Menteri Industri Barang Pemakai, Komoditi ngau Pemansang Kandang Menua, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, madah ke upis Menteri diatu benung numpu ngagai pengawak ngemansang ke agro komoditi hari sukun ngeluar ke produk barang pemakai ti boleh dikemansang jadi barang ke dieksport. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi madah pengawalnya megak sebagai hari pelan kontingensi Sarawak kena mutar ke isu stok barang pemakai anti semak bekal barang pemakai import hari menua luar terputus ketegal sekedak kebuah ke hendak dijangka bakal isu geopolitik antara sekedak menua jam ke tu. Para rakan-rakan seperjuangan dalam warga pertanian. Kita harus menumpukan apa yang kita mahu lakukan untuk kebaikan orang-orang Sarawak. Ia maksud kerja kutub Majlis Penghargaan 2022 Upis Veterina Peringkat Sarawak di Bintulu, Apin Lamak Kuda. 21 ikut orang nerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2021 ngau 13 ikut nerima sijil penghargaan pesara bab pengeraminya. Sarawak endang keras dekat ngangkat ke pemanas servis pengerai serta seruran nentu ke infrastruktur pengerai oleh nangku peminta kemayari ngau dudi arila sapi Menteri Pengerai Mensemayuh Pengawak Berumah ngau Local Government Datuk Dr. Penguah Manggil madah ke perintah megak merangsang kompeni luar mantu perintah ngangkat ke pemanas sektor pengerai dikena nentu ke rakyat boleh servis pengerai ke diguna. Datuk Penguang Mansud Kejakutu bab pengawal lai berjadi Palan Hemodialisis Ari Yayasan St. John Ambulance Malaysia di Bintulu. Ia megak merik terima kasih ke pengawal yayasannya ti mantu orang kesakit ngambil dialisis kelebih lagi sidak ti kurang penatai pemisi. Through such proactive efforts shown by SJAM KPS Foundations in reaching out to the communities at large, dialysis treatment can be made more accessible to the needy patients and wish that more dialysis centers can be set up to cater for the low and middle income community. Raban Penyaga Pengelikun Orang Prima Malaysia APM Sarawak udah nyedia ke diri nyengkaum ari sukut pengerja pengawak, logistik ngau aset dikena napi musim pengujan ti diadang jadi berengkah hari bulan 11 tu. Pengarah APM Sarawak Abdul Wahab Rahim madah ke sidak udah bersedia ngau lebih 1000 ikut raban APM ti dianjung gawak sebaramaya kelebih lagi bak kanan dur ti suah ampuh di benua tu. Abdul Wahab Megamadah semua agensi pengelikun kebukai dekat bergempung kelebih lagi bab pengurusan bencana dikena nyaga pengelikun rakyat di Sarawak. Ia megak ngelalau orang bak kanan dua retik tahu benar kena penusabah seruran berjaga-jaga serta nyedia ke diri dikena ngemudah ke sidak ke berkuasa berjalan ke pengurusan bencana ngau lancar. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita dati berjadi program exercise Monsun Timur Laut APM 2022 ti diatur bak Tasik Danu Serian. Ngenang latihnya ia madah ke latihnya andang kena ngangkat ke pengelandian ngau penyikar serta kerjasama antara raban APM dikena napi musim pengujan tu ila. Untuk kali ini kita gunakan pendekatan itu dan kita berdoa mudah-mudahan dengan pendekatan tersebut sedikit sebanyak apabila berlaku katakan terputus hubungan jalan raya ataupun jalan sungai kat kawasan tersebut, maknanya pasukan pertahanan awam sekurang-kurangnya peringkat awal tu menggunakan strength yang minimal tadi kita telah ada dekat kawasan tersebut untuk memastikan berlaku evakuasi ataupun pemindahan dan juga pengurusan pusat-pusat pemindahan di sana lah. 180 ikut pemesaing raban APM hari 16 buah pelilih benua hari serata Sarawak bisik ngau masuk latihnya. Penegap siti-siti perintah berguna benar kena numbuh ke sebuah menua ti maju serta mulai ke penegap sosioekonomi ngau nampung pemansang ke endang udah bisik. Pengelica Undang-Undang Fakulti Pengurusan ngau Dagang Universiti Teknologi Sarawak UTS Kamarul Anwar Muhammad Suhaimi madah ke penegap siti-siti menua endang perkara ke berguna benar kena ngemansang ke menua serta pengelantar rakyat. Perlulah ke sebuah negara seperti Malaysia ini kita memang harapkan, kita memang perlukan satu ataupun sebuah kerajaan yang mantap, yang stabil, yang mampu melaksanakan tanggungjawab untuk memerintah. Kemarul Anwar Madah tiap undi hari rakyat dekat meri empas ngagai tunggaku yang perintah tidak ditumbuh. Percayalah, setiap undian akan ada kesan kepada negara, akan memberi kesan yang besar kepada politik tanah air dan undian anda. akan mengubah masa depan Malaysia. Iya mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nyadi temuai ba program khas Bual PRU Sibu FM di Sibu. Program khas tu dikeluar kena meri penerang ngagai bala peninga radio Sibu FM pasal pejalai siti-siti menua demokrasi ngau undang-undang pengawa bepilih di Malaysia. Orang berikan ti diriput kelenyau ba tasik Kampung Semera Asajaya udah ditemu pagi tadi. Bilik Operasi Bomba Sarawak madahka Fadrul Razi Zaini ke berumur 30 tahun ditemu orang melepuk ba kandang Sungai Sampun Asajaya Samarahan urung pukul 6.30 pagi. Bangkai lelakinya udah dibai ngagai pusat kawalan bomba ba pintu air Kampung Semera. Mansa mega udah ditetap sidak sebilik sebedau ti diserah ke ngagai polis ngambil dipansik enggau silik agi. Mangsa diriput kelenyau kenyau ari ensana. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu. Aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu.